Man kita kerina, mejuah-juah, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktian mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jadi kita sama-sama bacaken momo. Hari ini kita dilayani oleh Pendeta Maria Enda Malem Beru Sitepu dan liturgi Pertua Bapak Ivana Barus. Selanjutnya, kegiatan gereja pada bulan September ini masih dilaksanakan secara online atau virtual. Berikutnya, sermon majelis akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 4 September 2022, pukul 17.00. Pembawa ibadah Pertua Bapak Stephen Sembiring masih dilaksanakan secara online. Pelaksanaan Maaf, persembahan ucapan syukur minggu ini telah diterima dari tiga keluarga. Persembahan ucapan syukur totalnya sebesar 2.300.000. Selanjutnya, persembahan persepuluhan telah diterima delapan amplop, totalnya sebesar 6.890.000. Kebaktian PJJ. Untuk PJJ dalam minggu ini, sektor timur dilaksanakan pada Jumat, 9 September 2022, pukul 19.30. Tuan rumah Pertua Bapak Gebi Sembiring. Untuk sektor selatan dilaksanakan hari Kamis, 6 September 22, tuan rumah keluarga Bapak Heri Sitepu. Untuk sektor barat 1 dilaksanakan hari Kamis, 8 September 2022, tuan rumah keluarga Pertua Emeritus Bapak Niko Sukapiring. Untuk sektor barat 2 dilaksanakan hari Jumat, 9 September 2022, tuan rumah keluarga Bapak Glenn Surbakti. Maaf, koreksi, untuk sektor selatan dilaksanakan hari Selasa, 6 September 2022. Untuk PA lembaga, untuk PA Saitun dilaksanakan hari Sabtu, 10 September 2022, pukul 16.00, dilaksanakan secara Zoom. Untuk PA Mamre dilaksanakan hari Senin, 5 September 2022, dilaksanakan juga secara online pukul 19.00. Untuk PA Moria dilaksanakan hari yang sama, besok 5 September 2022, pukul 19.00, secara online atau Zoom. Di sini tertulis PA gabungan Mamre, Moria, dan Permata. Untuk jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan minggu ini, ada 12 orang melaksanakan ulang tahun kelahiran. Jadi kami atas nama Majelis Jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, kiranya Tuhan memberkati dan tetap sehat selalu. Demikian warta gereja pada pagi hari ini. Dan lebih lengkapnya bisa dibaca di WA grup sektor masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai kita guna ngejapken ulihi kerna ulinna sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipersikap ukurta guna ersembah man Dibata. Kami undang jemaat asa bancina tedis, ras-ras kita rende dipandu song leader. Sikap kami kerina ersembah man bandu jenda. Nusur min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta, i bas rumah enda, nembah kita kerina bana. Alu kehamaten, mungkunglah man bana, kulaten pe kerina. Aloken katana, ras pasu-pasuna, usekenna banta. Dua telu gia pulung bas gelarNa, Tuhan kap ku tengahna. Si ngoge katana ras si makekenca, Tuhan nemani geluhna. Ogelah, ngebah kata Dibatanta bas geluhta enda. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras Ia, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata pakilinggementa, malem ateta, Tuhan. Pematena ka penusu, lalap ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata pakilinggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Perpulungen banci kundul. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetepkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanndu. Mekatep kami lupa maka kami serayanndu arus nggeluh sitatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanndu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenndu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanndu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejandu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, alu ras kita rende. Kuakuken ma dosangku i lebe Tuhan. Asa banci kam tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, ibaban, e maka selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku, ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Yesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ras kita rende. Mari sibegiken sada pujin i bas Moria nari. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Masmur 119 ayat 33 seh ayat 40. Mari sioge alu responsoria, ayat si ganjil ibabai kami bas mimbar ini nari, ayat si genap man kam perpulungen, ngoge ayat si genap. Masmur 19 ayat 33 seh 40. Pertoton Mindu Kepentaren. O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sabap i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Jagai min aku maka ola kuayaki si sia-sia. Begeluh min aku sue ras padanNdu. Pedauh min i bas aku nari penaling-nalingen si kubiari, andiko jilena keputusen-keputusenNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas minggu notoken serayan Tuhan. Tuhan sudah memilih serayanNdu i bas kekurangen kami masing-masing, rikut ras kelebihen si enggo iberekenNdu. Tek kami, Tuhan, i bas pendilo Ndu man kami jadi serayan, guna ngelai pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhu melala tantangen si ihadapi kami, baik i bas diri kami sendiri, bage pe i bas keluarga kami rikut ras pendahin kami ras keluarga kami. Tapi i bas wari enda, Bapa, ajarindu kami kerinana, baik jemaat Tuhan, baik serayan Tuhan, i bas melihat tantangen serayan Tuhan, gelah i bas tantangen enda banci terselesaikan dengan baik arah gegeh toto serayanNdu, arah gegeh toto jemaatNdu, seh jadi kemulian gelarNdu si badia. E maka ngerana Kam arah serayanNdu enda, Bapa, i bas minggu notoken serayan enda. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu serayan enda, mari dage sibuka pustakanta, si nibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh 31. Mari sibuka pustakanta, kogeken Kata Dibata i bas minggu notoken serayan Tuhan enda, si nibuat i bas kitab Perbahanen Rasul 4 ayat 23 seh ayat 31. Pertoton perpulungen. Kenca Petrus ras Johanes ibebasken, minter ia lawes ndahi teman-temanna. Iturikenna man teman-temanna e kai si enggo ikataken imam-imam si mbelin ras pertua-pertua. Kenca teman-temanna megi si e kerina, ertoto ia kerina ras-ras man Dibata, nina, "O Tuhan, Kam kap si njadiken langit ras doni, ras lawit bage pe kerina isina. I bas Kesah Si Badia enggo ngerana Kam arah nini kami Daud persuruhenNdu, asum nina, 'Engkai maka merawa ate bangsa-bangsa si deban? Engkai maka ia erbahan rencana si sea-sea? Raja-raja doni enda ersikap, janah kalak si erkuasa enggo pulung guna ngelawan Tuhan. Dibata kap si ngkelengi si enggo ipilihNa. Tuhu enggo pulung i bas kuta enda Herodes, Pontius Pilatus, ras bangsa-bangsa si deban, bage pe bangsa Israel, guna ngelawan Jesus, persuruhenNdu si badia, si enggo itetapkenNdu jadi Raja. Pulung ia guna ndalanken kerina si enggo itetapkenNdu nai nari alu kuasa ras kepentarenNdu. Janah genduari, o Tuhan, perdiatekenlah kuga ancamen nandangi serayanNdu, janah berelah kami suruh-suruhenNdu, guna meritaken kataNdu alu la biar-biaren. Dudurken tanNdu guna pepalem kalak si penakiten, janah bahanlah maka jadi tanda-tanda sengget si mbelin i bas gelar Jesus persuruhenNdu si badia e." Kenca dung kalak enda ertoto, mugur-ugur rumah inganna pulung e, kerina ia dem alu Kesah Si Badia, jenari alu ukur si tetap iberitakenna Kata Dibata. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, 2 minggu GBKP menetapkan Minggu notoken serayan Tuhan. 2 minggu, 52 minggu sada tahun, i bas ibadah minggu, tata ibadahta 52 minggu ya, 2 minggu khusus notoken serayan Tuhan. Cukup penting ya, cukup penting peranannya berdoa buat hamba Tuhan. Kami dipilih Tuhan, ada kekurangan kami. Lit kelebihen kami kerinana. Ada keterbatasan yang tidak sanggup kami lakukan. Ada talenta yang Tuhan berikan dan tidak semua kami multitalenta. Serayan e labo superhero. Me bage, bukan serba bisa. Tetapi hamba Tuhan, pandita, pertua, diaken, dipilih Tuhan dan dilayakkan Tuhan. Itu semata-mata karena anugerah. Kitab Jeremia pasal 1 ngatakensa, "Ope denga kam kutamaken ku bas bertin nandendu, enggo kam kutandai. Sebelum engkau keluar dari rahim ibumu, enggo kam kuserapkan, sudah kupisahkan engkau menjadi hamba-Ku." Jadi labo kerina jadi hamba Tuhan. Pitu anak nande aku ngenca jadi pandita. Labo kerina ka, memang lit sada keluarga pandita ka kerina, lit kang. Tapi jarang kang e bage. Lit kang bas sada jabu labo ka lit pandita. Lit kang bas sada jabu labo lit pertua diaken. Lit kang sada jabu pertua ka kerina, lit. Tetapi seperti yang Tuhan nyatakan dalam kebenaran firman Tuhan, bahwa sebelum kita ditaruh langa itama ku bas bertin nandenda, enggo kutandai kam, nina Tuhan. Sebelum engkau keluar dari rahim ibumu, enggo kam kuserapken jadi kemahenku. Artinya, serayan Tuhan ini adalah pilihan Tuhan. Walaupun dengan notaben ada kekurangan kami masing-masing. Aku pe jadi pandita, enggo 24 tahun pelayanan, ada kekuranganku. Pasti. Baik aku jadi nande bas tengah jabu, jadi ndehara, aku ada kekurangan. Aku tidak sempurna bagi anak-anakku. Aku tidak akan sempurna bagi suamiku. Dan aku tidak sempurna bagi jemaatku, karena aku bukan Allah yang sempurna. Karena Allah memilih kita di dalam ketidaksempurnaan. Bas dirinta denga. Persoalan itu dari luar juga yang membuat kami tidak sanggup untuk melakukan pelayanan dengan baik. Baik i bas anak-anak nari, baik i bas nora naras nari, baik i bas pendahin kami. Tapi enda la banci lang, bukan kami membela diri jadi serayan Tuhan. Tapi inilah jadi pergumulan kami. Dan kami tidak mau berhenti di dalam pergumulan, tetapi maju dalam pergumulan sebagai hamba Tuhan. Dan kami dikuatkan sebagai hamba Tuhan arah totonta, totondu. Adi bas kuta ngkuah, adi kuta-kuta, adi hamba Tuhan cukurak i jemaat e, me bage. Me payo akapndu adi Surabaya enda langa kubegi cukurak indu aku. La kin pernah cukurak indu, puji Tuhan. Cukurak indu pe labo dalih Tuhan tehna nge. Me bage. Janah labo kubegi denga. Adi kuta, ih, mejile pe bajuna, ih. Mejile kal bajuna, ngutang ahna kakadi. Ngutang gia me aku nggelar sa labo kam. Lang ndai i enda utangku, Moria, bayari sitik ningku, e banci cukurakindu. Ilo kusuruh pe kam nggelarisa me labo persoalan seharusna. Tapi em rusur, kai pe jadi bagi manuk si kurda-kurda ningku rusur. Me bage, adi udan pe mencret ia. Adi lego bel-belen ia. Bekuja pe la tengteng kami serayan Tuhan e. Mejingkat pe kami bas pelayanan e, merawa ka rumah e, nora ranara. Gereja saja kam to, jah kam, tutupna ka pintu e. Uga nindu. Bel-bel kami arah pintu e, me ngandung kami, tangis terilu, itehndu kin e. Me lang. Gereja saja kam to, nindu ka nore. Aku rusur nge nai pelayanan bas gereja bage nina nore. Oh, panditana kai ningku. Perbulangen kuah ncampu gereja nina. Ih, engkai bage nora? Ih, la mulih-mulih tah erkai pe ruang persikapen ah nina. Ih, reh ningku apai nge kap pangan. Kede tua ah perbulangen dua ruang persikapen ningku. Me bage adi si antara. Ye, padin nge gereja, e maka ola kam gejek ningku ka. Adi labo mungkin kami erlua-lua bas ruang persikapen ningku. Lang ningku. Ernotoken jemaat, lang cakapken jemaat, lang engkera. Me padin nge je pelayanan, asangken la mulih-mulih kari erlua-lua ia darata, me padin nge bas ruang persikapen ngukurken pelayanan. Begitu beratnya tanggung jawab. Janah kami enda bagi baju mentar nge enda. Pake kami baju mentar, salah kundul idah mis mbiring. Adi lit abu-abu bas kursi kundul kami, ih, bajuna enggo mentar nindu ka. Bage bersihna enggo jadi mbiring nindu ka. Labo ka suruhndu, ntah bajundu ena pertua ntah kucuci nindu labo lit. Asal melket je pandangindu. Puji Tuhan, Surabaya enda langa kubegiken pandangindu pertua diaken ras pandita. Adi lit ruang jumpa, ruang persikapen kita gelah ertoto, bage saja. E me bage, e me padin adi kurawai pe kam kari lit nge alasenndu, padinlah jumpa, adi lit pandangindu pertua diaken enda ras aku jumpa ruang persikapen aja kita, gelah ertoto kita. Karena kebenaran firman Tuhan i bas wari enda alu tema pertoton perpulungen kerna serayan Tuhan. Pertoton perpulungen guna serayan Tuhan. Jangan menuntut banyak, serayan Tuhan itu is the best. Adi labo lit totondu. Kami ini juga manusia. Ula kari persoalan, "Ih, enda persoalanku, enda persoalanku." Lalap persoalan ngenca katakenndu man bangku. Tapi adi enggo dung pandangindu kerina, 10 lakoken kami si mehuli man bandu, sada ngenca la, em pebelin-belinndu. Me bage. Ola kari akapndu kami dinas sosial, kam sor, kami sial. Lang. Kam pe meriah, kami pe meriah. Em berita si meriah. Labo dinas sosial. Kam kari meriah akapndu, kami sial. Kena ling lalap, adi jumpa ras kam kena ling. Tapi bas wari enda, kita dibenahi dengan alam pemikiran, bukan apologet bagi kami serayan Tuhan, tidak melayani Tuhan. Aku pe bas pikirenku e, napasku e, bagaimana aku melayani Tuhan dengan baik. E pemikirenku, karena aku melihat besok hari kematianku. E maka mbiar aku la melayani Tuhan. Bukan aku takut terhadap jemaat ras BPMR atau Moderamen, la aku mbiar. Moderamen pe temanku. Kai kebiarenku adi sada letting kami je. Tapi adi pagi kita dilo Tuhan, pengerganta i bas pelayanan sebagai hamba Tuhan, kita tidak pertaruhkan itu dalam Tuhan, kai akibatna? E maka sebagai hamba Tuhan yang tidak melayani Tuhan, labo perlu kam menghakimi kami. Sebab lit Dibata si erkuasa, si nepa langit ras doni, si milih kami jadi serayan, Ia kang pagi ngehakimi kami. Tehndu kin adi Dibata imbangta? Tehndu kin? Suki si apai pe bas doni enda labo banci kedamen bas kita. Tidak ada memberikan kedamaian dan sukacita kalau Tuhan menjadi perkara bagi kita. E maka i bas kebenaran firman Tuhan, ada persoalan i bas Johanes ras Petrus. Asum ia pepalem kalak si pangpangen i bas rumah pertoton me bage. Sekalak si pangpangen i bas gerbang rumah pertoton, si mejile i bas tubuhna nari ia enggo pangpangen. Dia selalu mengharap orang memberikan pertolongan, memberikan. Ertina, dan berjalanlah. Pe tambah salah. Johanes dan Petrus menyembuhkan orang si pangpangen i bas rumah pertoton, e maka ibaba ia ku bas pengadilen agama. Iadili ia. Tapi kerina pengadilen ndai tidak satu pun mendapatkan kesalahan Petrus ras Johanes. Sebab kalak si pangpangen ndai enggo erberita, maka kalak si deban sudah melihat, barbut bercerita, bukan Johanes lagi dan Petrus. Karena apa? Orang melihat bahwa kalak si pangpangen ndai, mulai dari lahirnya dia sudah lumpuh. Dia sudah menjadi peminta-minta. Kalak si lumpuh ndai pe bercerita bagaimana dia disembuhkan. Dia disembuhkan di dalam nama Yesus. Janah Petrus, ope denga ia bertobat me bage. Asum sebelum kematian Yesus, dia menyangkal Yesus sampai tiga kali. Tetapi Yesus kenca mate ras keke i bas si mate nari, sungguh perubahan yang signifikan yang terlihat dalam diri Petrus. Asum ia iadili kai nina, "I bas gelar kai ipakendu guna pepalem kalak si pangpangen e?" nina. Dengan lantang Petrus ngerana, "I bas gelar Yesus, si enggo ipakukenndu ndube, si mate i bas kayu persilang," nina. Enggo mbiar kerina pengulu-pengulu pengadilen agama ndai. E maka ia ipenjaraken gelah ola gejek, tapi la lit dat kesalahen. Enggo mbiar kerina, uga nge kita memenjaraken Petrus ras Johanes gelah ola gejek. Soalna si man kebiarenna orang di luar sana. Sebab labo lit kesalahen Johanes ras Petrus. Janah ola mbiar. E maka nina pengulu-pengulu agama ndai, pertua-pertua, "Mari," nina. "Kam ipulahi bas penjara enda nari. Dengan catatan, ula kam erberita kerna Jesus e," nina. Dengan syarat, tidak boleh menceritakan kerna Jesus. E maka asum Petrus ras Johanes ndarat i bas penjara nari, i bas persidangen nari, pulung ia ras jemaat Tuhan. Em si jadi renungenta i bas wari enda. Bagaimana jemaat Tuhan berdoa dengan tulus melihat pelayanan yang dahsyat, sebab pemerintahan jadi lawanna. Tidak gampang ya, berlawanan dengan pemerintahan. E maka nina jemaat e, "O Tuhan, Kam kap si nepa langit ras doni, si nepa lawit ras kerina isina, si nepa menciptakan segala sesuatu yang ada dalam hidup ini." Pertoton jemaat Tuhan man serayan Tuhan. Gelah kai si ituriken pemuka agama ndai bahwa Johanes ras Petrus ditekan supaya tidak memberitakan kerna Yesus dan Injil kebenaran Tuhan. Tapi mereka tidak takut. Toto jemaat ras serayanna ertoto, "Tuhan, bereken man kami kesah. Tuhan, bereken man kami hikmat, gelah kami banci nehken kataNdu, aminna pe melala serangen si reh man kami. Tapi Tuhan si mereken gegeh, dudurkenNdu tanNdu si melias, gelah kalak si sakit banci malem, kalak si pinakiten, janah Tuhan si mereken tanda-tanda sengget man kami, gelah kalak si tertekan banci ipulahi." Kenca dung pertoton e kai si terjadi? Mugur-ugur rumah ingan pertoton ndai alu dem Kesah Si Badia. Idemi Kesah Si Badia perpulungen ras serayan Tuhan ndai. Seh maka ingan rumah pertoton ndai mugur-ugur erdandanken Kesah Si Badia. Bapa nande turang senina, kebenaran firman Tuhan mabai kita serayan Tuhan, bahwa kita dipilih bukan karena kita layak. Janah kita enda ngelanjutken pelayanen. I bas Surabaya enda enggo lit emeritusta si enggo membuka pelayanan ini dengan baik. GBKP enda sending dengan baik. Janah kami pe selaku serayan tidak pernah melupakan pelayanan emeritus yang luar biasa si melayani Tuhan. Janah lit ulih latih si merdangkenndu ndube i bas Surabaya enda, e me kami kerina anak-anakndu. Tidak ada yang sia-sia. Dan pelayanan yang kam lakukan terdahulu pasti dibarengi dengan air mata. Pasti dibarengi dengan doa dan air mata. Sebab melala persoalan si man hadapenndu. Pasti. E maka, asum Yayasan Ate Keleng reh tanggal 17 Agustus, orang tuata ngerana arah lebenda ngandung ia. Engkai? Mengapa mereka bercerita dengan air mata? Suruh min Permata ngerana lo ia ngandung, sebab meriah ngenca tehna, lo tehna Latih ndube ipelaus-pelaus kalak kai me lo sieteh. Tapi orang tuanta enda, dia mengerti dan merasakan pahitnya bagaimana membangun gereja Tuhan i bas HR Muhammad enda. Itu pendahulu. Dan tidak ada sia-sia. Karena ada doa serayan Tuhan, ada doa jemaat, dan ada kesatuan hati jemaat-jemaat i bas majekken gereja Tuhan enda. Dan ini bukan berhenti sampai di sini. Pelayanan kita tidak berhenti. Pelayanan ini terus-menerus sampai Maranatha. Tidak berhenti pelayanan enda. La ngadi, bapa nande turang senina, anak-anak kami Permata yang menjadi tongkat estafet untuk melanjutkan pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta enda. Anak Permata juga harus memahami dan mencari bagaimana melayani Tuhan dengan baik. Karena kata melayani Tuhan itu menjadi kata keharusan bagi jemaat yang percaya kepada Tuhan. Pelayan Tuhan e labo ngenca pertua diaken. Kerina jemaat Tuhan. Kita enda si nggit melayani Tuhan. Baik dalam singer, organis, Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun, pembangunan gereja, multimedia, sound system, guru KKR. Kerina kita, bage pe pegawai gereja, itu pelayan Tuhan. Rikutta masing-masing si beriken Tuhan pelayanan man banta. Tapi pelayanan si harus sipergermetken, yang harus kita perhatikan i bas bahan enda pe la banci lang. Bagi kai si nikataken i bas kitab ogenta, Mazmur 119 ayat 33 seh 40, isi pertoton permazmur mindo kepentaren man Tuhan, gelah nggeluh, supaya permazmur hidup seperti apa yang Tuhan inginkan dalam hidupnya. Bagaimana permazmur minta kekuatan kepada Tuhan dalam doa, "Tuhan, bereken man bangku hikmat, sebab ketedehenku guna ngorati, merenungkan firman-Mu siang dan malam." Permazmur minta supaya Tuhan membuka hati dan pikirannya, supaya kesukaannya untuk merenungkan firman Tuhan siang dan malam, bukan hanya membaca chattingan orang lain di IG dan Facebook. Saya mau menantang anak Permata, apakah Permata kesukaan hanya bangun pagi, membuka IG, itu pun IG orang lain? Saya nggak tahu apakah ada hal yang positif bagi kam untuk membaca IG orang lain atau Facebook orang lain sebelum membaca firman Tuhan. Habis waktu kita untuk membaca orang kepentingan yang tidak berguna. Tetapi untuk merenungkan firman Tuhan, seperti apa yang dikatakan Mazmur 119 enda. Bereken man bangku, Tuhan, ate si tutus guna ngorati kataNdu, meritaken kataNdu, ngangkai sura-suraNdu, mengerti akan kehendak Tuhan dalam hidupku. Si jadi persoalen, kita pendeta, pertua diaken enda, apakah ada hari waktu kita untuk merenungkan firman? E pe pergumulen. Ola kari kita pertua diaken e pe ras pandita, labo pernah waktu kita untuk membaca firman Tuhan sada ayat lah gia. Karena sebagai serayan Tuhan, kita harus tahu firman Tuhan. La gia kita beluh bagi dosen e, setidaknya kita tahu bahwa kebenaran firman yang menuntun hidup kita. Beluh kita ngerana, nuriken kata Dibata, Jenari erlajar kita bagi jong iparaken e. Pedas kita metua perukurenta erdandanken Kata Dibata si begiken kita ras si rusur situriken. Itu pergumulan sebagai serayan Tuhan. Kami serayan Tuhan enda sama seperti anak kami, nggak tahu ya, jong paraken ini lo tehndu e me. Jagung itu masih muda, ada masakan nenek kita dulu, ada apinya, di atas ada bale-balenya, di situ dilengketkan, disangkutkan, kayak gini, ikat kaje. Lama-lama dia cepet tua, kering. Bukan karena jagung itu sudah tua, tapi karena perapian itu membuat jagung itu cepat tua. E maka jong e pe paraken pedas metua, dipaksa untuk tua, aminna pe la metua. Sama seperti yang Paulus katakan kepada Timotius, "Jangan ada orang menganggap enteng karena engkau muda, tapi jadilah teladan bagi orang lain." Bagaimana Timotius menjadi teladan walaupun dia masih muda? Karena dia hidup dalam Tuhan, memberitakan firman Tuhan, dan melakukan firman Tuhan, sehingga orang lain tidak bisa menganggap enteng Timotius yang muda, karena dia dipilih Tuhan jadi hamba Tuhan. Berat tantangan jadi serayan Tuhan e, nake. Contoh bagi diaken Bapa Pisa me mbaru denga jadi diaken. Suruh ku mimbar e, kam gia praktek kam, kerina matandu natap aku, piga puluh kam e, serap ratusen e, matandu kerina man bangku. La kin girgir arah lebe ya. Coba min kam. Adi salah sitik, salah pertua, salah nindu. Kami pe njait jenda, girgir. Salah, salah, salah nindu. La pe katakenndu enggo ntah kami salah. Bage-bage nari kami teruh, me la idahndu ban mimbar e tertutup. La enggo litap teruh e. Untung la basah kerina. Kerina ndaraten perban erna kami. E pe salah, salah. Ih, salah. Lang ditotoken, ih Tuhan, ola kal salah. Diaken Bapa Pisa mbaru denga ia nek mimbar. Bage kin e lang. Salah betul, salah nindu ka. Minggu dung nang saring kukun me, mbulak pe kari banci. Me pergumulen e kerinana. Lang ndai, ih, warta jadi liturgos diaken Bapa Pisa, ih, mis kam ertoto, enggo ndarat momo nderbi, Tuhan pagi diaken Bapa Pisa jadi liturgos, Tuhan kuatkan dia, mengerti, ajari pegegehini, gelah ia ula mbiar, ula ia grogi, me bage nge lebe. Ila, bage saja salah, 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 nindu ka. Lang pe masuk jenda enggo tedis nggir njait tero, bage-bage njait. Me ban la kam benakensa, lang kami suruh je, kami teroh ya, uga. Tah uga kin bandu. Me itu pergumulan. Gelah tehndu kerina bas pergumulan jadi serayan Tuhan e. Dan itu dituntut kami sebagai jemaat, bah jemaat superhero. Ih, serba bisa. Apalagi pandita enda, banci jadi supir Grab, supir Grab, banci guru les, guru kor, guru balet, tah guru kai deba, guru renang, ih, kerinalah gia. La beluh, ih, lo cocok jadi pandita nindu. Enggo aku tangkuhken. Kam ka ngatakensa la cocok. Adi la cocok, nimpet pe ban Tuhan, tep enggo dung. Me lit si mpudahin e, lo ka jemaat, la ka aku mpudahin. Tep nina pe enggo dung. Me lit nge pendeta bas mimbar e pe enggo dung, nimpet. Jadi ba mari dage, bapa nande turang senina, kita perlu dibaharui dengan firman Tuhan. Jadi hamba Tuhan, labo menuka. Aku pe ningku rusur ningku man anak-anak e. Adi lit pergumulan bas jemaat e, nakku doakan. Karena kura la nukah kuakap ndalinkensa. Tidaklah mudah walaupun aku sudah 24 tahun. La mudah. Karena apa? Ini pelayanan Tuhan. Enggo ndia aku bergumul, enggo kundahiken. Nce, labo totokenndu pandangindu saja. Memang arah pandangindu ndai aku makin kreatif, tapi kami dalam dosa, nggit ka kam pake iblis me bage. Totokenndu labo. Dung kari periode pertua diaken e, piga kali nge totokenndu pertua diaken si labo sekolah teologi enda? Piga kali nge totokenndu? Tan doa bagi serayan Tuhan arah toto jemaat, arah renungente mendapatkan kekuatan dan mujizat yang datangnya daripada Tuhan. Hebat ya. Tapi kesatuan doa yang sehati. Lo toto kita, ya, lo cocok kita jadi pertua, ninta ka bas ukurta. Akapndu nge la cocok, enggo tangkuhken ka ia. Lang kami nde tangkuhken je, tahu gakin. Me perlu ka nge kita rukur. Artinya, kami enda tidak ada yang sempurna. Tapi labo membela kami untuk tidak melayani. Ula ka, ih, kita la sempurna. Lit lalap alasenta. Kuja kam ndai, ih, lit dahinku pandita, lit dahinku e, Mamre nindu lalap. Labo ka e alasenta. Siap kapan saja. Me bage, pala adi sakit uga ban, ampar ka kita maren ningen me gulut kang. Tapi i bas wari enda kita belajar membuka wawasan pikiran kita. Man kam anak kami Permata, Mamre, orang tua kami Saitun, bage pe Moria. Mari ras-ras kita ertoto guna notoken pertua diaken enda ras pandita untuk pelayanan, bage pe kami pertua diaken ras pandita enda notoken kerina jemaat. Si toto-toton kita gelah radu megegeh. Labo si pandang-pandangen gelah radu membiring kita kerina. La lit je adi si pandang-pandangen, la lit je kemulian Tuhan. Tapi sewaktu kita saling mendoakan, terjadi mujizat yang luar biasa. Karena dua telu kalak si tutus i bas gelarku, aku enggo lit i tengah-tengahndu, bage nina Tuhan. Jadi i bas kai gia persoalen bas kita kerina enda, baik i bas pertua diaken, pandita, nora naras, rikut ras jemaat Tuhan. I bas wari enda, sue ras temanta, pertoton, perpulungen guna serayan enda perlu silakoken. Janah kerinduanta selaku serayan Tuhan, yaitu selalu membaca firman Tuhan dan merenungkan firman Tuhan, serta melakukan firman Tuhan dan menjauhkan apa yang Tuhan tidak inginkan, yang harus kita tinggalkan dalam hidup kita. Artinya, hari lepas hari lit perubahan hidup yang terjadi dalam diri kita. Janah enda pe erdandanken ulih totondu kerina orang tua kami Saitun pe. Kam menara doa, janah si enggo bahanndu ndube man kami e pe ilakoken kami. Jadi mari dage bapa nande turang senina, i bas minggu notoken serayan Tuhan, ipindoken man banta kerina, baik pertua diaken, pandita, nora naras, bage pe perpulungen ni Tuhan, bersatu hati kita untuk tetap mendoakan serayan Tuhan, untuk tetap mendahulukan dulu kebenaran Tuhan, melakukan kehendak Tuhan, serta kerinduan selalu merenungkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan i bas geluh kami, seh maka kami selalu senantiasa berbicara kebenaran firman Tuhan. Baba Berita Si Meriah e, meriah kap kami, janah kam pe si ngaloken Berita Si Meriah e, meriah kapndu e. Me bage man bahanen Berita Si Meriah e, ula kari reh aku, gulut kapndu. Lo kap Berita Si Meriah e. Reh pertua diaken baba Berita Si Meriah. Is, rekalah pertua enda ngerana e. La kap Berita Si Meriah e. Berita gulut ertine. Tapi ise pe kami, Kami berbicara kebenaran firman, Berita Si Meriah si baba kami. Meriahlah ukurndu ngalokenca. Janah kami pe nuriken kerna Berita Si Meriah e, meriah iakap kami. Aminna pe melala pergumulen ras kai si alami kami, tapi tidak menghalangi kami untuk berbicara tentang kebenaran firman. Melala nge tantangen kami i bas jadi Berita Si Meriah e. Tapi labo nomor sadaken kami pergumulen kami e. Dibata nomor sadaken kami, pergumulen kami enda yakin kami percaya Tuhan pasti selesaikan persoalan kami. Erdandanken totondu man kami kerinana. Ura-ura icukuraindu kami ya, tapi pebuelah totondu man kami. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kata enda ningetken man kami bahwa dahin pelayanen si berekenndu man kami jadi serayan, banci ilakuken kami. Salah sadana kekuaten si datken kami arah toto anak jabu kami, arah toto perpulungen ni Tuhan. Sampatindu kami tetap ersada arih, Tuhan. Baik serayan Tuhan, baik nora naras anak-anak, rikut ras kerina ngawan ni perpulungen, gelah kami situmpak-tumpaken i bas pertoton, gelah radu megegeh kami kerina, lako ngemuliaken gelarNdu si badia. Sebab tek nge kami, melala tantangen i bas diri kami sendiri, bage pe i bas pelayanen kami, i bas pendahin kami. Tapi kami yakin percaya, sewaktu kami yakin percaya bahwa Tuhan akan membantu kami, semuanya akan selesai. Karena i bas kersadan ukur, i bas pertoton, lit kap kuasa ras mujijat si berekenndu man kami serayan Tuhan, bage pe ngawan ni perpulungen. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Radu ras kita ngakuken kinitekenta i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur singuda-nguda nari, si siokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Mari dage sibegiken pujin i bas kerina serayan Tuhan. Cek. Tuhan guna bangsanta. Maka gendit enggo isiarna, mentasi kerangen rimbun raya. Sair mekap deleng enggo inangkihna, panasna maler i lumambur e itahankenna. Meter, udan meder, tengah berngi si gelap. Dalin si sada labo kuterap, sebab ietehna Tuhan temanna. Tuhu latihna, cukup tuhu beratna. Seh kal tuhu serana, dalan si arah lebenta. Kaya sia bekas latihna ndube. Erbuah me kap si erdangkenna ndube. Amin meting biring taneh perjuman e, meramis buahna ban Tuhan mupuksa. E ula aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawali, o Tuhan, pasu-pasu dage GBKP. Pasu-pasu dage GBKP. Bujur i bas paksa enda, me bage serayan Tuhan. Mari bengket kita ku bas nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahen enda, bahanlah persembahen man bangku, janah kualoken me persembahen si bereken kalak alu ukur meriah. Mari, bapa nande turang senina, i bas kita nehken persembahen enda, mari sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur. ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan. Tuhan si mpersadaken kami bas GBKP Surabaya enda. Radu kami rikut ras pertua diaken Nora Naras, ras kerina ngawan ni perpulungen. Tetap sada toto kami, gelah kami saling menguatkan satu dengan yang lain arah toto si belasken kami man Tuhan. Ertoto kami i bas minggu notoken serayan Tuhan enda. Tuhan si masu-masu kami kerina serayan Tuhan. Pertua diaken, bage pe sebagai BPMR i bas Runggun Surabaya enda, bage pe pandita. Pasu-pasundu keterbatasen kami, Tuhan. I bas kerina kekurangen kami, Tuhan si ngkuhisa. Gedah kami bas kekurangen kami enda pe, kami tetap semangat melayani Tuhan. Kami tetap mau melayani Tuhan. Erdandanken serayan Tuhan enda merupakan satu anugerah panggilan Tuhan man kami. Pendilo Tuhan si harus ipertanggungjawabken kami i lebe-lebe Tuhan. Sebab kami enda serayan Tuhan. Sampati kami, Tuhan. Gelah semangat api Kesah Si Badia si la ernimpet-nimpet bas pusuh kami. Gelah tetap kami semangat melayani Tuhan. Arah talenta si berekenNdu man kami, ngkuhi sada ras si debanna. Bas kami kerina serayan Tuhan enda, saling melengkapi kami, Tuhan. Gelah arah keperbedaan kami pe tercipta keharmonisasian yang baik, jadi kemulian man Tuhan. Labo arah talenta si lit bas kami saling menjatuhkan, Tuhan, tapi saling melengkapi, saling mendoakan kami lebe ras serayan Tuhan, pandita, pertua diaken. Janah tek kami, kesempatan ini adalah anugerah yang Tuhan berikan bagi kami serayan Tuhan. Bage pe Nora Naras ras anak-anak pe. Kam si ngajari gelah anak-anak ras Nora Naras pe mendukung pelayanan kami, mendoakan pelayanan si berekenNdu ku tengah-tengah jabu kami kerinana. Pasu-pasuNdu serayan Tuhan Nora Naras ras kerina anak-anak. Tek kami pelayanan yang Tuhan berikan i bas paksa enda si harus ilanjutken kami. Tetap kami lakukan sampai Maranata. Bage pe ertoto kami nandangi perjuangan orang tua kami si arah lebe, baik pandita, baik emeritus si lit i bas Surabaya enda pe, Nora Naras. Tuhan Yesus, pasu-pasuNdu kerina emeritus kami pe, pejuang pelayanan si ilakokenna ndube i bas Surabaya enda. Enggo ialokenna emeritus i bas gereja nari. Bage pe pasu-pasu i bas Tuhan nari pe maler ku anak-anak ras kempuna. Tek kami, Tuhan, dahin si mberat ndube si lakoken emeritus, bage pe orang tua kami si majekken gereja Tuhan GBKP Surabaya enda pe, Kam dage si masu-masusa. Sebab la pernah sia-sia pelayanan si kitik pe ilakoken kami i tengah-tengah gereja Tuhan. Sebab Kam kap si mputerahsa, sebab Kam kap si masu-masusa, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina orang tua kami, emeritus bage pe si majekken perjuangen i bas gereja GBKP Surabaya enda, Bapa. Bage pe pasu-pasuNdu kerina ngawan ni perpulungen, baik orang tua kami Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR, gelah kerina perpulungen enda pe notoken keterbatasen kami jadi serayan Tuhan. La lit kami sempurna, Bap, Tuhan, tapi erdandanken gegeh ngawan ni perpulungenndu untuk mendoakan kami sebagai hamba Tuhan, untuk melakukan kehendak Tuhan dalam keterbatasan kami. Kami dimampukan dengan urapan Roh Kudus Tuhan. Tuhan, persadandu arih kami kerinana Bapa, baik Serayan Tuhan Surabaya, bage pe perpulungen ni Tuhan, sepengole kami kerinana melayani Tuhan. Roh perpecahen ipeltepken kami i bas gelar Tuhan. Tapi roh damai sejahtera si rehna i bas Kam nari, si mbabai pikir ras pusuh kami serayan Tuhan, bage pe keluarga serayan Tuhan, bage pe ngawan ni perpulungen, seh maka gereja enda ingen ersembah, ingen ertoto, ingen erberita kerna Berita Si Meriah. Seh maka mulih pe kami bas rumahndu si badia enda, meriah ukur kami, ndatken gegeh kami ndalani kegeluhen kami i bas doni enda, Bapa. Ertoto pe kami nandangi kerina pelayan-pelayan ibadah i bas wari enda, pasu-pasundu kerina kami pelayan-pelayan ibadah Minggu i bas wari enda. Bage pe ertoto kami nandangi pelayanen sada minggu ku lebe enda, baik kari sidang runggun, bage pe sermon, PJJ, PA-PA. Tuhan si masu-masu kerina pelayanan si lakoken kami, seh maka pelayanan enda banci berjalan dengan baik. Jadi sukacita kami ngelakokensa jadi kemulian man gelarNdu si badia. Bage pe ertoto kami i bas wari enda, sue ras warta maka enggo pindah keanggotan masuk ku bas Runggun Surabaya, Evan Heri Sanjaya Simorangkir ras Lia Tamara Manik. Kam dage si masu-masu turang senina kami si enggo masuk ku bas Runggun Surabaya enda, Bapa. Gelah banci ka ia bergabung ras kami, meriah ukur kami, ia pe meriah akapna. Jadi puji-pujin man gelarNdu si badia, iendesken kami turang senina kami si masuk ku bas Runggun Surabaya enda. Bage pe ertoto kami nandangi anak-anak kami Permata, baik i bas sekolah ras perkuliahenna. Pasu-pasundu anak kami Permata enda kerina, gelah tutus atena sekolah, tutus atena kuliah, dan melakukan kebenaran firman Tuhan, dan merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Kami serahkan anak-anak kami Permata ke dalam tangan Tuhan, sehingga anak-anak kami ini dalam masa kemudaannya, dia tetap melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam hidupnya, pribadi lepas pribadi. Ertoto pe kami nandangi sinaturang kami si mereken ucapan syukur i bas minggu enda, si la tersinget gelarna, bage pe keluarga Bapa Glenn Surbakti i bas penguburen Karo Glenn banci erdalan alu mehuli, bage pe pasu-pasu masu-masusa. Pasu-pasundu turang senina kami, si la tersinget gelarna, bage pe keluarga Bapa Glenn Surbakti, bage pe kekelengen kami Rut Beru Sitepu. Pasu-pasundu persembahan si iendesken enda, Bapa, jadi kemulian man Tuhan, jadi kemalemen ate man tengah-tengah jabuna i bas pemasu-masun Tuhan i bas kerina dampar geluhna. Bage pe sinaturang kami si enggo nehken persepuluhen i bas bulan enda pe, Kam dage si masu-masu persembahan persepuluhen si berekenna. Dingen Tuhan tetap si mereken rejeki si impar, kemalemen ate ku bas pendahin ras jabuna masing-masing. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas minggu enda, e me Nande Kresani Sembiring, Nora Nande Ester Beru Ginting, Bapa Sepri Bangun, Aunike Beru Bukit, Bapa Giano Purba, Stefani Ayu Beru Tarigan, Monika Septi Aginta Beru Sembiring, Septaria Agina Perangin-angin, Bapa Dananta Perangin-angin, Henoh Keris, bage pe Gloris Bima Tarigan, John Pratama Sembiring. Tuhan Yesus, pasu-pasundu senina turang kami si berulang tahun i bas wari enda. Tuhan yang memberkati hidupnya, Tuhan yang memberikan damai sejahtera dan sukacita yang datangnya daripada Tuhan. Pasu-pasundu sinaturang kami si berulang tahun sada minggu ku lebe enda, bage pe ulang tahun perjabun si la tersinget pe gelarna, Tuhan si masu-masusa. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami enda, Bapa. Tuhan si erdahin memulihken negara kami enda, pemimpin-pemimpin kami, mulai tingkat presiden nari seh ku bawahenna kerinana, Bapa, pasu-pasundu, gelah aman dan sentosa banci idatken kami i bas kami ngiani kuta kami enda Surabaya. Pasu-pasundu pemimpin kami bas Surabaya enda pe, Tuhan. Kerina pejabat-pejabat negara Surabaya enda pasu-pasundu, gelah ia pe tetap megegeh dalanken kebenaran Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, sinaturang kami, orang tua kami Saitun, gelah tetap megegeh, sehat-sehat, mejuah-juah, si la i bas pinakiten Tuhan jamah, gelah pinakit si la i bas daging kulana pe erleka i bas ia nari. Pasu-pasundu kesehatan kami kerina, Bapa, janah sirang mulih pe kami i bas ingan enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendilondu dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari sipeteguhi perpadanenta i bas Minggu notoken serayan Tuhan, alu rende kita ibabai singer ras organista. Isehken kami bujur, Kam kap si ndayangsa geluh perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, ku si min bagi unda, maka serayanndu idemi kuasana. setia. KataNdu la tersia, la bulang la mulia, e kap si pesikapsa. Tutus kal atena, mbahanken kata Dibata. Mari dage ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam dahiken kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Dibata pasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Ya, kebaktinta i bas wari Minggu enda enggo dung, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Ya, bujur man banta, ula lebe kita mulih, sebab lit denga acaranta. Keluarga pertuanta Bapa Stephen Sembiring pamit atena man kita perpulungen i bas wari Minggu enda, sebab lit sura-sura pindah mulih ku Kabanjahe. Ya, tapi sope lenga acara, iundang kami kam, orang tua kami, bapa nande, turang senina, si enda denga kam reh erkebaktin i bas gerejanta enda, iundang kami kam reh ku lebe guna petandaken dirindu. Bage pe man anak kami, ya ras kela kami, ku lebe kam, gelah ieteh perpulungen kam enggo jadi anggota i bas runggunta enda. Bujur. Ya, jadi man kam senina turang si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, iundang kami kam reh ku lebe guna petandaken dirindu. Ya? Iya, kami enda kami keluarga si mbaru denga reh ku pindah ku GBKP enda nindu. Adena Bibi, mari kam pertanda. Ya, shalom man banta kerina, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Perkenalkan, nama saya Evan Heri Sanjaya Simorangkir, dan di sebelah saya ada istri saya, Lia Tamara Manik. Jadi, kita sudah resmi pindah dari GBKP Runggun Simpang Selayang nari ku GBKP Runggun Surabaya, perbanken tugas i bas kantor nari ku Surabaya. Kita tading i Jalan Gayung Kebonsari 3 nomor 1. Jadi, man banta perpulungen nanti bisa kami diajak untuk PA ataupun PJJ gitu. Bujur. Ya, bujur. Rana kam, Bi. Bujur i bas kesempaten si ibereken ngerana man kami. Si nihamati kami, kam pendeta kami, bage pe pertua diaken ras emeritus, bage pe kerina pengurus kategorial, Moria, Mamre, Permata, KKR, bage pe ras Saitun, ras kerina kam orang tua kami, orang tua kekelengen kami, bage pe turang senina kami, terlebih-lebih man aset GBKP yang luar biasa, anak kekelengen kami, Permata. Ya, kam kerina anak-anak kekelengen kami, kam me aset yang paling berharga man GBKP. Jadi, tuhu-tuhu meriah ukur kami, banci kita pulung sendah jumpa i bas Gereja Runggun Surabaya enda. Ipetandaken kami diri kami man banta, gelarku Normawati Beru Barus, bere-bere Sembiring Meliala. Aku pergelarken Nande Epan Simorangkir, enda me anak kekelengen sintua. Bapa merga Simorangkir, Elman Simorangkir, la ikut ia ras kami reh ku jenda, perban enggo pindah ia, pindah ku surga. Enggo ia serumahen ras Tuhan. Jadi kami, bapa i tengah-tengah jabu, baru 22 tahun denga ia ras Tuhan serumahen. Jadi, em anak ipelimeken Tuhan man kami, lit telu kalak, dilaki teluna, enda me anak sintua. Jadi aku me si mejilaina rumah nai nari. Enca reh anak kekelengen ibereken Tuhan, beru Ginting Manik, jadi enggo tambah anak diberu i tengah-tengah jabu. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami. Janah enggo ka ibereken Tuhan natang tuah, nandangi naik pangkat ka me kari kami, jadi nini Karo. E maka sitoutoken, gelahna kempu ning kami bebere-berendu, anakta kerinana, gelahna tumbuh kembangna banci pagi iberkati Tuhan, banci kita jumpa sehat ras mejuah-juah. Mungkin kami kari pindah ka, mulih ka nge ku runggun Simpang Selayang, kita tading i Simpang Selayang Medan. Itadingken kami me pagi anak kekelengen enda i jenda. Tuhu kami orang tuana, kami si mupussa, tapi kam jenda, nande bapa, turang senina si engkelengi anak kekelengen kami enda. E maka ititipken kami acaranta enda. Jadi enda me ning kami man kam kerina kekelengen kami, bujur Tuhan si masu-masu i bas perjumpanta enda. Bujur. Shalom, selamat siang. Sebelumnya, izin memperkenalkan diri, nama saya Rizky Tuahta Christian Bukit, bebere Tarigan, asal gereja GBKP Kupang, Runggun Bandung Pusat. Usia saya 24 tahun, di sini dengan keperluan kuliah di Ubaya, Fakultas Hukum, Prodi Magister Kenotariatan semester 2. Di sini tinggal di Jalan Raya Kalirungkut. Mohon izin untuk bimbingan dan kesempatan untuk bergabung dengan GBKP Surabaya. Sekian dan terima kasih. Ya, shalom ras mejuah-juah. Ya, kupertandaken gelarku, gelarku Devina Gracella beru Sembiring. Adi sungkunndu Sembiring nakai, aku Sembiring Sinulaki. Ce aku bebere Karo, Karo-Karona Kaban nari, asal kutata em kap Martelu nari, Bernah. Adi nande Juhar, ntah apai kari kam lit orang tua kami kepeken kel kari keluargaku kami bage. Ence aku tading Medan nari, aku 24 tahun, aku baru denga dahin jenda aku ngajar bas SMP Petra 3 ras SMP Petra 2. Aku tading bas Manyar, jadi apai kita ndeher perban ku GBKP agak lumayan jauh me bage, Pak, ntah lit kam je orang tua kami. Ih, meriah kal kari ukur kami. Adi mari nakku nindu bage, mis. Lit jenda salah sada temanku gereja nari, Bang Tanta arah GBKP Jadi Meriah, ia ngelalap ngayuh-ngayuhken, "Iah dekku, iah dekku." Jadi apai kam kari lit ndeher aku bas Manyar, ntah pe lit kari kita KKD, ya, ertutur kari kita bas pudi. Bujur. Ya, bujur. Jadi man kam bere-bere kami, Epan ras anak kami, ya, ikutindu kegiatan gerejanta. Bage pe man turangku, adi mulih kam pagi, mulih ka ku Medan, mejuah-juah, sehat kam i Medan. Selamat bekerja, selamat bertugas di Surabaya. Enggo banci kam kundul. Ya, jadi man kam sekretaris, ipandundu. Iya, bujur, mejuah-juah, selamat hari Minggu man kita kerina. Jadi mungkin sedikit kami minta waktu buat seluruh jemaat GBKP Runggun Surabaya terkait rencana kepindahan saudara kekasih kami, keluarga abang kami pertua Bapak Stephen Sembiring. Jadi mungkin kami persilakan keluarga abang, kakak dan juga anak-anak untuk maju ke depan. Mungkin bisa disampaikan rencana-rencana atau rencana kepindahan dari keluarga ke Kabanjahe. Dua lagi. Jadi nanti kami minta perwakilan dari lembaga, baik Zaitun, Mamre, Moria, dan Permata, serta pengurus PJJ untuk memberikan kata-kata perpisahan kepada keluarga pertua Bapak Stephen Sembiring. Perwakilannya saja, gitu. Ya, silakan. Duduk, duduk. Kan bawa saya. Iya, mungkin anak kami Sela sama Stephen bisa maju juga ke depan. Iya, mungkin langsung saja kami serahkan ke Kambang. Ayo, Stefan, sini ya. Ya, mungkin jemaat yang lainnya bisa agak tenang sedikit yang di belakang. Iya. Silakan, Bang. Iya. Ya, salom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Jadi, perlebe sikataken bujur lebe man Tuhan Dibata, i ja i bas penemanina, pengkawalina ras pasu-pasuna, banci denga kita pulung bas gereja enda, lit kita i bas sehat-sehat ras mejuah-juah kerinana. Jadi perlebe, kataken kami bujur man banta kerina, perban lit denga kesempaten guna kami tedis bas lebe enda. Jadi pertama, sinihamati kami, Pendeta Maria Beru Sitepu selaku Pendeta Runggun Surabaya, bage pe Bepember, Ketua Runggun, Kabid Marturia, Kabid Diakonia, bage pe Sekretaris Runggun, Bendahara Runggun. Ya, mungkin si belakang denga ya ertugas ya. Bage pe man teman-teman majelis kerinana, bage pe ras emeritus, pertua ras diaken si enggo hadir bas ingan enda. Bage pe sinihamati kami lembaga-lembaga kategorial, emkap kategorial Zaitun, kategorial Mamre, kategorial Moria, kategorial Permata, ras kategorial KAKR. Bage pe sinihamati kami man PJJ, PJJ sektor selatan, sektor barat sada, sektor barat dua, ras sektor timur. Bage pe sinihamati kami man bandu orang tua kami, perlebe man Bapa Bulang Tasia Sembiring. Bage pe man orang tua kami, Mama Bulang Jopan Sukapiring. Bage pe ras Mami Ting Jopan Sukapiring. Bage pe man Abang Emeritus Bulang Teo Ginting ras Kaka Biring Teo Ginting. Bage pe man Abang Bulang Kevin Kembaren, bage pe ras Kaka Karo Kevin Kembaren, si enda pe enggo anggap kami orang tua kami gereja enda. Bage pe man bandu kerina orang tua kami, bapa nande, mama mami, bibi bengkila, si mungkin si la sebutken kami sada-sada gelarndu bas lebe enda nari. Bage pe man bandu turang senina kami, kam kerina jemaat Runggun Surabaya, si enggo ikut muas bagin bas gereja enda, bage pe man bandu kam kerina anak-anak kami Permata. I bas mimbar enda kami, i bas lebe enda kami tedis, jenda ngataken, Wakin ngatakenca pe la beluh, belaskenca perpisahen ningen gia sekali. Erkite-kiteken i bas bulan Juli tanggal 1 tahun 2022, erkite-kiteken kami enggo pensiun bas ingan erdahin nari. Jadi enda memang sura-sura kami si enggo irenungken ndoh-ndoh wari bage pe enggo igumuli kami. Enda lit rencana kami memang kembali mulih ku kuta, mulih ku Kabanjahe, ngelanjutken kehidupen si mbaru. Enda situhuna enggo ndekah gumuli kami, ya. Mulai bapa tahun 2011 enggo idilo Dibata, tading nande Karo Stepan enda, emkapken makana nina, ia enggo idah kami bagi kelungenen lalap, kesepian. Jadi, reh nina man kami anak-anak, rusur bage adi erteleponkenca bage, jenda min kita pulung kerina Kabanjahe, gua pe meriah kal siakap, meriah kuakap nina, perban kami ndauh kerna tading, ya. Jadi, memang enggo kam piga kali lit rencanaken kami memang mulih, ya, perban i bas kami ersenina, kami lit telu Pulau Jawa enda. Jadi, i bas telu keluarga kami jenda kap kami si banci-bancina kal banci mulih, kami ka perban senina-senina si debanna ya lebih terikat ya i bas dahinna. Tapi piga-piga kali enggo rencanaken kami rencana enda, lalap lit hambaten. Jadi maka terakhir buat kami keputusen, jadi ja pagi pensiun nde, je kami pagi mulih, ras-ras kita tading i Kabanjahe, bagenda mbarenda iturin kami man orang tua. E makana ibuat kami keputusen enda pergumulen si ndauh, makana kembali kami ku kuta kari ngelanjutken kehidupen si mbaru. Jadi situhuna, sadar kami ya, kami enggo ras-ras kita jenda pulung bergabung selama 24 tahun ya. Jadi kami jenda mulai tahun 1998 ku Surabaya enda. Jadi langsung kami mbarenda gabung ras ndaftarken diri jadi anggota bas GBKP Surabaya enda. Jadi i bas 24 tahun enda cukup akap kami enggo cukup melala ya, melala dat kami kenangen-kenangen si mehuli bas kam nari kerina. I bas kita bergaul bas perpulungen, bage pe bas kegiatan-kegiatan si debanna. Bage pe bas kita ka bas pergaulen bas di luar GBKP enda bas kita sesama kalak Karo i Surabaya enda. Mungkin bas kerja-kerja, bas si mate-mate, ras acara-acara si debanna. Enda situhuna melala enggo dat kami kenangen-kenangen si mehuli. Jadi enda tek kami makana kenangen-kenangen si mehuli enda la mungkin terlupaken kami ya. I ja enggo 24 tahun kita ras-ras pulung i Surabaya enda. Situhuna, tuhu mberat akap kami situhuna nadingken bapa nande turang senina si enggo ras-ras kita selama enda i Surabaya enda. Tapi i bas sada pertimbangen ras perenungen bage pe ras pergumulen si panjang, akap kami enda enggo me kari si mehulina, tapi di samping si e gia kami kari mulih ku Kabanjahe, kempundu, ntah pe anakndu, beberendu, permenndu, si Stepan kari ras Kevin enda kari jenda denga ia tading. Enda perban anak kami sintua Stefan ia kuliah denga. Mungkin kari sada ntah sada setengah tahun nari kari maka mungkin ia enggo dung kari. Bage pe anak kami si Kevin enda, ia atena jenda denga tading nina ndarami pengalaman perban lenga ia ngelanjut kuliah tahun enda ndai perban la sange lulus. Jadi enda pe bapa nande turang senina, ia pe titipken kami man bandu i Surabaya enda. Jadi arap kami iarak-arakndu ka ia bagi anakta ras-ras. Jadi lit pagi kesalahen-kesalahen ntah kurang-kurang pergerejana, langsunglah itegorndu, ula kam mbiar-mbiar. Kami pe kari panto kami, kang kari Kabanjahe nari, tetaplah kita erkomunikasi, em arapen kami. Jadi selanjutna i bas kita enggo ras-ras selama enda i Surabaya enda. Enggo gejapken kami ya, enggo melala kal penampat-penampat bage pe pengajaren-pengajaren si enggo berekenndu man kami. Bage pe i bas kami sakit pe, enggo enda enggo melala dukungen-dukungen moral bage pe materi si enggo berekenndu man kami. Enda pe labo pagi terlupaken kami kerna penampatndu enda sekalak-sekalak. Jadi, ngulihkenca man bandu sada persada, ya tek kami labo kami ngasup. Jadi enda toto kami, ya Tuhan Dibatalah si ersemulih erbalas man bandu sada persada, berekenna kesehaten, berekenna rejeki si simpar, bage pe pasu-pasu man bandu sada persada, bapa, nande, turang senina kami. Bage pe tek kami ya, kami enggo sebagai jemaat 24 tahun i bas gereja enda, bage pe kami enggo ka terpilih jadi majelis si enggo dalani kami sada telu per lima periode, bage. Engkai maka sada telu per lima periode ningku, perban enggo sada periode enggo kudalani kami sebagai serayan Tuhan, sebagai diaken ya. Bage pe si terakhir enda enggo ka terpilih sebagai serayan Tuhan, jadi pertua, jadi enggo dalani kami enda lebih kurang 3 tahun, e maka enggo sada periode telu per lima periode bage perhitungenku. Jadi jenda pe, ya, sadar kami sebagai manusia si labo sempurna, ya. Tentu enda melala denga kal kekurangen-kekurangen si bahan kami, bage pe salah lepak man bandu, enda pe mindo kami, imaafkenndu ka kami bas kekurangen-kekurangen kami enda. Sikataken bujur man Tuhan i bas paksa enda, enggo ka kita banci pulung janah enggo ka ngikuti kebaktian bas minggu enda, lit bas kena mejuah-juah kerinana. Pertama-tama lebe ikataken kami bujur man bandu pendeta, i bas pelayanenndu bas minggu enda, Tuhan si masu-masu pelayanenndu ras keluarga. Bage pe man BPMR, Ketua Runggun, bujur kataken kami, bage pe man bandu kerina majelis, bujur kataken kami. Bage pe man orang tua kami, kekelengen kami, bujur melala kataken kami man orang tua kami Zaitun. Bage pe man senina turang kami Mamre ras Moria, rikutken ras anak-anak kami Permata ras anak kami KKR. Enda melala man kami, kataken kami man bandu bujur kerinana. Jadi, ndai enggo ikataken Bapa tengah jabu i bas permulih kami. Enda mungkin ya, adi pindah ningen, rasanya susah bage. Jadi, adi aku ningku la pindah, jadi mungkin hanya mulih saja. Jadi, enggo ka ngandung tena pe ah. Karena kenangen, bagi nina bapa ndai, kenangen 24 tahun kami si Surabaya enda. Luar biasa persaudaraanta. Jadi kita sama-sama memperhatikan kerina, la lit sada pe saling membedakan. Enda makana rasanya berat ninggalken Surabaya. Perban kam enggo senina akap kami, senina kami, orang tua kami, turang kami i jenda kerinana. I bas pengarak-ngarakndu kami kerina, bagi nina bapa ndai. Sakit pe kami, kekelengenndu, cidahkenndu dengan nyata man kami kerinana. E makana la kami ngasup mbalas man bandu sada persada, tapi toto kami, Dibata mulih kerina man bandu, toto kami ka sehat-sehat kam, panjang umurndu, murah rejeki, bage pe anak-anakta pe kerinana seh sekolahna, anak-anak kami Permata pe kai surakenndu, seh kerina, bajana jumpa jodoh si sesuai ras rencanaken Tuhan. Bage pe bagi nina bengkilan ndai, "Adi mulih kena anakku, ku ja nge kena, ku juma ntah ku ja?" nina. Umpa ku juma pe kami kari kila, anakndu e Sembiring mergana, merandal, reh nina bangku, "Ku juma kam," nina. "Temanindu saja aku kundul duduk manis kam janah nontil," nina kila. E maka ula kam, ula ragukenndu kula, kila anakndu. E maka bagi Biring pe, Biring, Tigan, Karo, Iting, Karo, bujur, selama enda, ras senina kami Moria, Mamre kami. Setuhuna ya, berat kal akap kami nadingkenca. Perban kai, Surabaya enda enggo jantung kami, enggo hati kami. Jiwa kami i jenda ras ate kami enggo i jenda. Perban kekelengenndu kerina man kami, cidahkenndu man kami. Janah bage pe situhuna tugas kami be Surabaya enda lenga dung bage. Tapi kai nina bas firman Tuhan, "Tunduklah, hai istri, tunduklah pada suami," nina. E makana dengan berdoa, uga nge situhuna Tuhan ateku. E maka inilah jalan terbaik bereken Dibata man kami. E maka mindo kami man orang tua kami, turang senina kami. I jenda anak-anakta, permenndu, kempundu, ntah beberendu ning kami sekali. Tolong iarak-arakndu, ijagai, iajarindu ia ku si mehuli, gelahna ia pe banci ka jadi berkat i bas GBKP enda. Jadi kamlah, kam gundari enggo jadi orang tuana i bas Surabaya enda. Jadi harapen kami, kami pe kari i bas ingan si mbaru, banci ka kami ngelayani, janah banci ka menjadi berkat, menjadi anggota i ingan kami tading. Toto kami pe kerina man bandu, sehat-sehat, mejuah-juah man bandu kerina, bage pe gedang kerina umurndu. Enda bas kami nari, maafkenndu kata-kata perbuatan, perbahanen kami si la mehuli. Ula inget-ingetndu, si mehulinalah kerina si ingetndu. E maka kami pe kari mulih ku ingan si mbaru. Inget kami si mehulina kerina man i bas perbahanenndu janah kin pe, jah pe kari ceritaken kami, ya si mehulina kerina ceritaken kami. Enda bas kami nari, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Iya, bujur, Kak. Mungkin bisa silakan duduk dulu, bisa duduk dulu. Ya. Silakan. Ya, kita sudah sama-sama mendengarkan bagaimana rencana keluarga pertua kita untuk pindah ke Kabanjahe. Jadi, kami dari BPMR meminta dari perwakilan dari, karena abang ini tadi sudah disampaikan satu periode jalan kedua periode ini sudah melayani sebagai yang periode pertama sebagai diaken dan periode kedua ini sebagai pertua di GBKP Runggun Surabaya. Jadi, kami minta kesediaan dari perwakilan pengurus lembaga, baik Zaitun, Mamre, Moria, Permata, dan KAKR, dan juga pengurus PJJ untuk memberikan perwakilannya, memberikan kata perpisahan atau pesan-pesan kepada keluarga pertua kita. Ya, mungkin langsung saja kami berikan kesempatan yang pertama untuk orang tua kami, Zaitun, untuk memberikan kata-kata perpisahan atau perwakilannya. Yang mewakili, iya, boleh. Yang untuk orang tua kami Zaitun yang bisa berdiri, maju ke depan, dipersilakan. Tetapi kalau memang tidak, boleh tetap di tempat duduk masing-masing. Iya, mungkin dari perwakilan saja. Agak sini pun enggak apa-apa, Ting. Ya, oke. Bujur bas kesempaten enda, bujur ninta man Tuhan, enggo berena kita pulung i bas wari sendah enda. Jadi i jenda kami perwakilen dari Zaitun. Dek, gua ndai si enggo ibelaskenndu ndai, makana mora atendu jenda, kami pe bage kang. Ndai bas kam ngerana sada arapen kami, perban enggo pensiun nindu, enggo kami sekali tambah Zaitun kami piga-piga tahun enda ate kami. Jadi arapen kami ras ka nge min ndai kita pulung i bas Zaitun enda. Jadi nindu ndai, kekelengen orang tua Zaitun kerina, kami pe bage kang perkelengna ate kami. Bagem, pertua, enggo ras kita pulung, enggo iadep-adepndu kami Zaitun pertua majelis kerina, e maka kami pe malem kal ate kami. Tapi bagi katandu ndai, nina Nora, ade kami ndai Stephen, labo pa pigi pindah nina, tapi sementara nina. E makana enggo kam sitik meriah ukur kami. Bage ka pe anak kami, Stephen, tik nari ia enggo kam wisuda, pulung kam kari kita jenda kerina. Jadi tuhu labo kam pindah, terutama bas hati kami kerina Zaitun e, ras kita jenda, Dek. E makana mejuah-juah kam i Kabanjahe, kami pe Zaitun kerina sehat-sehat i jenda. Bagem anak kami Stephen, Kevin, bage pe Sela. Tetap kita sama-sama, nakku, rajin belajar, ya, Sela, adi kam i Kabanjahe, nak. Biar balik ka pagi jenda, jenda kam kuliah. Karena kan sudah kenal semua sama orang tuandu kerina, terutama sama bibi. Nah, jadi em pesan kami, Dek, sehat kam i jah, kami pe sehat jenda, bagi kata pertua ndai, jah pe pagi tutus nina, jah pe pagi jadi Zaitun kang, jadi tutus kalah tetap erpengendes man Tuhan. Jadi em pesan kami, selamat jalan mejuah-juah, si toto-toton kita erpengendes kerina man Tuhan. Bujur. Iya, bujur buat orang tua kami Zaitun yang sudah mewakili. Sebelum kita lanjutkan, mungkin kami mohon maaf sekali lagi bagi jemaat untuk agar agak tenang sedikit ya, supaya apa yang disampaikan itu bisa kami dengar dengan jelas gitu ya. Oke, untuk selanjutnya kami persilakan dari Mamre kami, perwakilannya dari pengurus Mamre untuk memberikan kata sambutan. Kata perpisahan, maaf. Mari, Mamre. Setelah Mamre, Moria, mungkin Moria sudah bisa mempersiapkan diri supaya bisa mempercepat waktu ya. Ya, bujur. Kami perwakilan dari kategorial Mamre, ma. Kami juga mau menyampaikan salam perpisahan. Karena memang sudah kami dengar, Mama sekeluarga ada rencana untuk pulang ke kampung katanya. Jadi, kami juga dari Mamre sudah pasti kami merasa memang, saya katakan kekurangan, ada sedikit sedih. Karena memang salah satu anggota Mamre kami juga berkurang. Jadi sudah banyak hal yang sudah Mama lakukan, mungkin terkhusus terhadap Mamre, mulai dari dulu pengurus Mamre juga, kebersamaan kita di Porseni, retreat, PA Mamre, dan juga banyak kegiatan-kegiatan Mamre lainnya. Kontribusi Mama, partisipasi Mama, bagi kami semua, itu sudah banyak Mama lakukan buat kami, terkhusus. Jadi, kebersamaan kita, Ma, di dalam Mamre, kebahagiaan, dan juga kehangatan kita, mungkin inilah jadi pengingat buat Mama, juga sekeluarga Mami juga, untuk di tempat baru, menjadikan semangat untuk terus melanjutkan pelayanan di dalam gereja. Jadi itu aja mungkin dari kami Mamre, Ma. Selamat jalan, semoga terus sukses, sehat selalu di sana. Itu aja mungkin dari Mamre. Ya, jadi kutambahi sitik, Bang. Bagi kata sekretaris ndai da kam, urak kami da beliganna Mamre Surabaya. Jadi bas buku pagi da kam kukakan terpaksa urak ka beligan. Jadi, tapi labo masalah, enda kerna kerina rencana si enggo irencanakenndu ras keluarga untuk masa depan si ipasu-pasu Tuhan, me bage dage. Jadi mulih pagi kam, mulih mejuah-juah, seh kami Kabanjahe, rasken pe kai pagi si nilakukenndu pendahinndu ipasu-pasu Tuhan. Sada ngenca pesan kami, adi enggo kam pagi Kabanjahe, pebuelah waktundu, sebab enggom kam pagi ngadati tiap wari. Enggom roh takal surat daerah ke rumah. Adi Surabaya da kam jarang-jarang kita ngadati. Adi jah, da kam bagi mengkatep dor ia pagi. Jadi, man anak-anak pe, anak-anak kami yang tinggal di sini, nakku, kalau sudah bapak dan mama pulang ke Medan, ke kampung, kita di sini. Jadi yang kuliah nanti, yang bekerja, tutus tentu pagi ngelakokenca gelah jadi kebanggaan man orang tua, me bage dage. Jadi bagi konsep Mamre, Mamre Mediati erpemere nina, Bang. Jadi enggo sikapken kami sitik i bas persadanta Mamre, gelah penginget-ingetenndu pagi kerna Mamre Surabaya. La itukur kami barang sebab la teh kami kai si mejilena, tapi enda ibereken kami mentahenna gelah kam pagi sinukursa apai kapndu mejile. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Serahken dulu, sekretaris. Iya, bujur buat Mamre kami. Iya, silakan kalau ada yang mau disampaikan, boleh. Ya, untuk selanjutnya kami persilakan Moria kami yang mewakili, silakan. Setelah Moria, mungkin Permata bisa mempersiapkan diri ya, perwakilannya yang akan menyampaikan dan juga KAKR dari KAKR. Ya, bujur i bas kesempatan enda, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina kekelengen Tuhan, jemaat GBKP Runggun Surabaya. Kami pe i bas kategorial Moria ngataken bujur i bas kebersamanta selama enda. Baru berapa, belum ada setahun kita sama-sama melayani i bas kategorial Moria. Kam sebagai seksi koordinator selatan. Bujur i bas kesempatan enda, sebab melala teladan si dat kami bas kam nari, teman. La pe bagi ukurndu dahin e la pernah cidahkenndu arah raut wajahndu. Tetap ceria, tetap senyum. Kam is the best bas kami i bas Moria. Selama enda adina lit permasalahan nuri-nuri kita bage, ambil hikmahnya, Kak, bage saja ngenca nindu. Jadi, toto kami, Moria, berkat pe kam pagi ku Kabanjahe, sehat-sehat mejuah-juah kam, tetaplah ngelayani bagi si enggo ilakokenndu i Surabaya. Bage pe man kam bapa kekelengen kami Sembiring mergana. Kam pe jadi majelis i Kabanjahe. Berita si mehulilah pagi babandu i Surabaya nari, gelah termulia gelar Tuhan arah kerina pelayanenta. Mungkin melala perbahanen kami, perukuren kami, terlebih kami Moria, si la bagi ukurndu, ula tama-tama sangkut ukurndu. Toto kami, sehat mejuah-juah kam, sukses i bas pendahinndu. Kami pe itadingkenndu jenda, sehat mejuah-juah ras sukses ka. Bage pe man bandu anak kami, Kevin ras Stepan, masih di Surabaya, nakku ya. Tutus ate, ula pemelaken orang tua, erban si mehulilah kam i jenda. Adi kam kuliah, tutus atendu kuliah. Bage pe anak kami Kevin, adi kam erdahin, tutus atendu erdahin. Ula tadingkenndu gara-gara kuliahndu, gara-gara dahinndu, tadingkenndu kata Dibata. E ula bage, rimbang kari kita, nakku. Sebab kai pe si harus ilakoken, tetap Tuhan iandalken. Kam enggo permata dua, enggo jauh i bas pengawasen orang tua nari. Ula kari bage-bage saja atendu, la banci, anakku ya. Tetap erpengarapen man Tuhan. Kai pe si dahikenndu, kai pe si ilakokenndu, tetaplah erpengarapen man Tuhan. Gelah orang tua pe meriah ukurna. Bage pe man bandu anak kami Sela. Anak manis, si manja rusur man orang tua, tutus ate sekolah ya anakku, sehat-sehat, mejuah-juah. Ras-ras sukses kita kerina. Kai pe pagi si terjadi saling informasi kita. Tuhan si masu-masu kam bas inganndu si mbaru, kami pe tading jenda, tetap Tuhan si masu-masu. Nterem kami jenda, lit denga si nambahisa. Endam kata kami, kurang lebihna mindo bujur, mindo maaf kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur dari Moria. Silakan dari Permata. Perwakilan dari Permata dan selanjutnya dari KAKR. Iya, kami juga dari Permata sebenarnya sedih dan kaget sih lebih tepatnya karena ada berita harus ada yang pergi dari Surabaya. Itu sih sebenarnya yang paling sedih karena tadi juga udah diceritakan sama Bapak sama Bibi juga udah 24 tahun ya di Surabaya. Pasti itu kenangannya itu udah, ya kalau bisa ya seumur Alvin lah kalau itu sekarang. Jadi dari kecil juga ikut merasakan juga kebersamaan itu, ya pasti kami juga dari Permata ikut sedih juga, tapi ya harus tetap bahagia karena semua itu mungkin rencana Tuhan. Tuhan, semua yang Tuhan rencanakan itu kita nggak tahu ke depannya gimana. Buat kami juga, Permata juga mengucapkan selamat jalan juga buat Bapak, buat Bibi, buat Sela juga, sehat-sehat sampai di Kabanjahe, dan juga jangan melupakan kami yang ada di Surabaya, dan juga apa yang tadi juga sama Moria juga disampaikan, apa yang dikerjakan atau apapun yang itu tetap berpengharapan kepada Tuhan. Juga buat Stefan sama Kevin, jangan merasa sendiri di Surabaya karena ada teman-temanndu Permata yang bisa menemani kam berdua. Jadi tetap aktif juga di pelayanan di Surabaya. Itu aja dari kami, bujur. Ya, bujur dari Permata. Sekali lagi minta maaf kepada jemaat yang di belakang ya. Suaranya agak ke depan semuanya gitu. Jadi agak dikecilin volumenya yang di belakang ya. Ya, silakan kita lanjutkan dari KAKR. Saya cepet kok ini, nggak lama ya, jadi agak bersabar ya. Silakan dari KAKR. Mungkin setelah KAKR, perwakilan dari pengurus PJJ sektor Timur, Selatan, Barat 1, dan Barat 2 bisa langsung saja sekalian ya. Bujur. Ya, mejuah-juah, kami dari KAKR. Jadi mohon tenang sejenak ya, karena ada keluarga kita yang sudah 24 tahun bersama-sama dengan kita. Memang benar tadi disampaikan oleh Mami ya, kita ini satu keluarga. Jadi saking satu keluarganya, kita ngomong pun ngomong sendiri-sendiri. Jadi keluarga orang tua kami, Mami dan Mama dan anak-anak, adik-adik. Jadi ini mau lepas kangen ya. Jadi kami bukan kata-kata berpisah, karena kami tidak mau berpisah. Selamat menempati tempat yang baru, Mama dan Mami keluarga dan adik-adik kami. Jadi ini adalah momen terakhir bersama-sama dengan kita. Jadi mohon kita beri apresiasi. Jadi 24 tahun sudah bersama-sama dengan kita. Jadi kami dari KAKR, Mami dan Mama, kami doakan nanti keluarga menempati tempat yang baru. Kami berharap juga Mama tetap menjadi serayan Tuhan di sana. Seperti kami tadi berdiri di sini, bersama-sama kita dua periode ya, Mama ya. Bersama-sama kita melayani sehingga Surabaya dan Kabanjahe tidak ada perbedaan, hanya beda lokasi saja. Tapi hati kami tetap sama. Kami tetap, walaupun kami dulu sektor yang lain, tapi kami lama dulu di sektor barat, sorry, sektor 2 ya. Jadi tentunya kita cukup kenal dekat dan juga mungkin jemaat di sini tentunya banyak kita kesan khususnya dengan Mami apa di sektor selatan dan waktu majelis kami tidak hadir. Jadi pesan kami dari KAKR dan guru-guru pengurus, selamat menempati tempat yang baru di Kabanjahe. Tuhan memberkati kam sekeluarga dan juga perjalanan di sana. Tuhan mengawali dan anak-anak, adik-adik kami sukses semua. Bujur. Iya, sudah. Oke, bujur dari KAKR sudah disampaikan. Mungkin langsung dari perwakilan PJJ, pengurus PJJ. Kami persilakan dari pengurus PJJ sektor langsung saja ya, dari sektor timur, sektor selatan, barat 1 dan barat 2 bisa langsung maju ke depan bersamaan saja. Ya, tadi sambil menunggu, tadi memang sudah disampaikan ya, bahwa 24 tahun kebersamaan keluarga pertua kita di GBKP Runggun Surabaya. Kalau diceritakan kenangan, pasti banyak kenangan yang kita lalui bersama ya. Ya, mari dari pengurus PJJ yang mewakili atau yang mau Dari mana dulu? Ini sektor barat satu. Semua ke depan apa? Panggil ke depan. Oh. Enggak, maksudku satu pengurusnya satu aja atau tiga-tiga? Tiga-tiga. Ya, ya, ya. Man kita pengurus PJJ sektor barat sada, nande Sepri, Ya, barat nande satu Arapen, semuanya. Idilo kami, alu mehamat. Yang ada hadir di sini boleh maju semuanya ya. Loh. Janari kami jergeh jenda. Ya. Ada lagi perwakilan dari pengurus PJJ yang hadir, boleh maju ke depan. Ya, silakan, Pak. Pernanden lebe ngerana, Ndi. Jadi, sentabi. Oh, jadi gitu. La tertampung aku di empat sektor. Tapi lit kari si nambahi. Jadi, puji Tuhan, i bas ciger wari enda banci denga kita pulung, lit i bas mejuah-juah, si gejap enda i bas pengarak-ngarak ras perkuah ate lias Dibata. Jadi, kai ndai enggo cerita ngerana perlebe, senina kami, Bapa Stephen, bage pe agi Nande Stephen, ia ngerana i lebe enda erkiteken pindah ia ku kuta kemulihen. Jadi, aku lebe ngerana, Bapa Stephen. Secara pribadi, aku merasa kehilangan, nak. Kurang perpulungen Sembiring ras anak beruna rukur aku. Enggo kurang kap pe anggotangku e teku. Jadi, tapi bagaimana lagi? Karena itulah yang terbaik, itulah keputusanndu keluarga, kami dukung. Totoken kami gelah kam sehat-sehat, bage pe kerina keluarga ras orang tua si dapetindu i Kabanjahe, nande kekelengenta, ersehat-sehat terus, nak, panjang umurna. Jadi, visi dan misindu mulih ku kuta adalah suatu misi yang suci. Jarang orang pulang ke kampung untuk bisa mendampingi orang tua. Enda denga. Selama aku hidup, enda denga kuidah kalak mulih ku kuta dengan latar belakang bagaimana bisa hidup bersama orang tua supaya orang tua ini damai dan tenteram, sehat-sehat. Jadi ini adalah suatu pengorbanan yang luar biasa. Memang itulah berkat Tuhan. Jadi semoga kam sehat-sehat, sada keluarga, bage pe anak-anakta sehat-sehat, Stephen, Kevin, bage pe beru Biring. Aku rukur aku, nderbih acara Saitun cerita ketua runggun, pindah senina kita itu, Bang, katanya. Enggo kap kurang kai temanku ngerana-ngerana. Jadi, selama enda dung kebaktian bagenda, ngobrol kami ras Sejahtera enda darat, si kujah, si kuje, si kujah, si kuje. Adi kami, sentabi, kami kalak Sembiring enda la ka si pehangken adi ngerana ras, guana begini begitu, sitik-sitik la si geluten. Jadi terbuka kai pe si icakapken. Jadi, aku pe ndai kai nari nge kubelasken teku. Tapi kita yakin dan percayalah, Tuhan pasti masu-masu kam, Stephen pe sekolahnya lancar, Kevin juga akan hidup masa depan. Ini Kevin ini senina, aku ngobrol banyak sama dia. Kevin enda sada kelas ras kita i SMA 15. Bapak udah banyak cerita sama dia, Dek. Tapi aku nggak cerita sama mamanya, sama bapaknya. Bagaimana perjuangan hidup. Hidup ini tiada yang susah, tiada yang enak, harus berjuang. Ya, Kevin, Bapak ngomong terus karena kau anakku, kurasa, ya. Jadi, ndak ada hidup enak-enak, harus berjuang. Kalau kau nggak percaya, tanya nanti bulangmu itu, bulangnya si apa itu, Alvin, bagaimana perjuangan hidup. Ya. Itu loh. Kamu pasti sukses dan berdoa. Mamak juga begitu. Sehat-sehat kam, Dek. Berserah sama Tuhan, keluarga kita baik-baik. Jadi si Beru Biring juga gitu, sukses sekolahnya ya, anakku. Adi Beru Biring biasa da kam lit sitik perganina. Manja man turangna, man bapana. Memang begitulah Beru Biring, apai kam si Beru Biring. Betul apa tidak yang kubilang ini? Betul sekali, nina. Jadi, sukses ya, anakku. Kam kan lingkungan baru di Kabanjahe, beda dengan Surabaya. Bapak sama bapakndu ini anak SMA Kabanjahe, jadi udah tahu. Jadi, enda me kuakap toto kami, Dek, sehat-sehat kam, jumpa rejeki, anakta sehat-sehat, sukses perkuliahenna, enggo ka pagi tamat kuliah, mis dat dahin, enggo ka pagi erdahin, banci ka jumpa ras atena ngena, erjabu ka ia, jumpa ka kita ras kempunta. Keluarganta i Kabanjahe pe sehat-sehat, gedang umur nandeta, Nak. Jadi enda me kuakap sitik kata bas aku nari, mewakili PJJ sektor Barat sada ras kami pribadi, keluarga, Bapa Edo Pelawi. Tambahindu, apai kam si nambahisa? Iya, dari sektor Barat 2. Ya, silakan. Situhuna enda mewakili empat sektor nindu, sebab seri nge. Tapi kutambahi sitik ya. Mewakili kerina kami empat sektor. Khususna kami temanndu Moria, sengget kami. Begi kami berita, ih, kuja ka kin kami, la kin akapndu meriah jenda ning kami. Seh kuak riahna nindu. Situhuna terilu nge kami sirang ras kam, tapi bagi kata abang ndai, tujun kena pe mulih gelah ngerawat orang tua. Jadi eme sikap kakap kami. Jadi kami pe kerina morah pe ate kami, tapi totoken kami. Kam sada keluarga kerina sehat-sehat, seh pe jah kari sehat-sehat, jumpa pe ras orang tuanta sehat kerina ras sukses kerina man sekolah anak-anakta kerina. Em bas kami nari sitik, bujur, Tuhan Yesus memberkati. Bujur, ada yang nambahi lagi? Udah cukup? Oke, ya. Bujur dari pengurus PJJ yang sudah mewakili, boleh bersalaman dan boleh langsung duduk. Boleh langsung duduk juga boleh. Oke. Ya, untuk selanjutnya kami serahkan ke majelis untuk memberikan kata perpisahan yang mewakili dari majelis. Ya, kita semua majelis yang hadir di gereja ini dan juga pendeta, kita maju ke depan bersama-sama. Ya, mungkin yang mewakili siapa? Oke, silakan Ketua. Kami kan dua orang aja. Ya, bujur. Jadi mudah-mudahan nggak hanya saya yang bicara ya. Jadi kami sudah mengadakan perpisahan sebenarnya waktu sermon. Ya, jadi tapi karena ini memang sudah diacarakan oleh apa, sekretaris, ya kami minta nambah-nambahi sajalah, gelah ersemangatna pertuanta enda ndalani perdalanan mulih ku kuta. Jadi, tadi saya sebenarnya dibisikin sama Zaitun. Ini kalau suasananya kayak gini, kami ini nggak bisa dengar apa yang mau diomongkan. Jadi, untungnya sekarang sudah nggak terlalu banyak yang sekarang di dalam, jadi sudah lebih tenang. Ya, jadi kami ngataken, ya, selamat jalan man pertua Bapa Stephen Sembiring, ya, senina kami, demikian juga keluarga. Saja di sini tadi dijelaskan keluarga yang ikut, adik kami Nora, Mama Nande Stephen, juga si Sela, ya. Ini Bapak mohon maaf, Sela, karena ya agak turun daya ingat ini. Ya, jadi kalau Stephen sama Kevin ya, ya masih sering kami jumpa. Kalau Sela ini memang lahir-lahir di Surabaya. Cuman nggak tahu Kevin ini lahir di Surabaya atau di mana? Jatim juga. Oh, Kabanjahe, ya itu. Jadi memang ini pergumulan kami serayan. Saya pernah sekali waktu sama-sama, kebetulan kami lagi liburan di Malang, yang bertugas ini pertua, waktu itu diaken, ya, di Malang. Terus pulangnya kami ini, kami tanya, "Naik apa kam senina?" "Kami naik bis," katanya gitu. "Wah, kalau gitu pulang samalah kita," saya bilang gitu. Sebelum pulang, kami jalan-jalan dulu sambil tukar pikiran. "Aduh, lega aku ini senina," katanya. "Kenapa?" "Udah satu hari aku nggak tidur persiapan khotbah di Malang ini," katanya. Itulah tadi yang disampaikan pendeta itu. "Satu hari tidak bisa tidur," katanya. Jadi kami ngobrol-ngobrol, ya, bertiga waktu naik bis ini. Karena memang saya nggak tahu apakah trauma masih waktu itu. Nah, lantas, ya, inilah perjalanan hidup, ya, perjalanan sebagai serayan. Nah, kemudian yang saya lihat memang dari senina kami ini, dia orangnya perfect. Ya, makanya waktu kami perpisahan kemarin tuh kami bilang, "Jangan sampai pelayananndu ini berhenti di Surabaya. Nanti di Kabanjahe pun, ya, kam melayanilah." Ya, meskipun memang kalau periodisasi kan hanya sampai 2024. Mungkin saja runggun di sana, ya, antara menerima tidak menerima, tapi ya paling tidak ada pemberitahuan bahwa ada serayan Tuhan, pertua yang pindah ke sini. Jadi paling tidak nanti bisa khotbahlah kam di sana. Karena jujur saya bilang, kalau pertua ini khotbah itu memang ya relatif mantap lah, seperti lulusan STH kalau saya bilang. Nah, karena memang dia punya, ya, satu, ya, bahasa, ya, masih kental Karonya, beda dengan saya. Kalau kami ini kan udah tubuh-tubuh di Jawa, ya, bahasa Karonya. Kemudian dia persiapannya itu tadi, betul-betul dia mempersiapkan bahan. Dan memang, ya, ini sharing sedikit bagi kami ini, untuk menyampaikan firman Tuhan itu, kalau persiapan kami semua siap. Untuk menyampaikannya ini kadang-kadang sudah ini, apa namanya, sudah belok sana, belok sini. Ya, apalagi kita melihat di situ ada, ya, kalimbubu kita, ada senina turang, ada keluarga, ada anak kita. Jadi sudah belok-belok pikiran. Padahal sebenarnya kalau apa, menyampaikan itu sudah biasalah, ndak sampai gemetar gitu tadi ya. Nah, jadi begitu senina, ya, mulih kam ku Kabanjahe, ya, tetaplah kam melayani, ya. Jadi itu harapan kami, ya. Jadi setahu kami kalau orang Surabaya yang datang ke, mulih ke kuta, pasti akan, apa ya, diterima dengan baik. Karena runggun Surabaya, ya, sebelang-belang GBKP itu namanya harum, is the best. Apalagi Kalau ada kedukaan di kita yang namanya papan nama GBK, Runggun GBKP Surabaya itu pasti sampai, entah sampai ke pelosok-pelosok. Ya, jadi yang sampai itu adalah dari Runggun, dari Mamre, kemudian dari diaken Bapak Eka. Tiga, karena dia yang punya link untuk ngirim karangan bunga. Jadi kalau Surabaya kam bilang, ketua Moderamen pun kalau tahu kam di mana, di Kabanjahe, pasti nanti kam di ini, apa, diterima dengan baik. Kan gitu pendeta ya. Apalagi tahu pendetanya Pendeta Maria beru Sitepu. Wah, tambah di sini. Jadi seperti itu senina. Ya, selanjutnya man Stephen sama Kevin. Ya, kam masih di Surabaya ya, anakku ya. Jadi seperti yang Bapak sampaikan ke Bapak juga, ya, kam meskipun jauh, ya, jangan makin jauh, ya. Kita makin dekat dengan memanfaatkan media yang ada. Kemudian kami di sini, ya, saya tadi sama abang Bapak Edo bilang, ya, itu anak kita, jadi nanti kalau ada apa-apa, ya, katakanlah sesuatu hal yang sifatnya urgen atau butuh pemikiran, ya, kalau misalnya kam sulit ngubungi Bapak karena komunikasi, ya, kalau dengan kita kan nggak ada inilah, nggak ada jarak. Jadi sewaktu-waktu kam bisa datang ke rumah. Kan gitu ya, Nora Nande Alvin ya. Jadi kalau misalnya kam misalnya sepi di rumah, tidur di rumah kami. Gitu ya. Ya, oke. Nah, kemudian buat Sela. Nah, Sela ini juga salah satu alasan pertua kita ini kemarin pindah. Sebenarnya saya tahan dia. Cuman ketika dia bilang, "Sela sudah saya daftarkan di SMP 2 Kabanjahe," saya sudah tidak bisa, saya menyerah untuk apa, menahan pertua kita ini. Kenapa? Karena memang pendidikan itu nomor satu, ya. Kalau sudah disekolahkan di sana, ya, saya bilang, ya, temanilah kalau gitu anak kita ini, Beru Sembiring ini, supaya dia menjadi apa, paling tidak ditemani, kemudian dia bisa menjadi yang terbaik, ya. Karena dari kota Surabaya ke Kabanjahe itu harus jadi yang terbaik itu. Setuju ya? Jadi Sela, mudah-mudahan nanti ya menjadi yang terbaik kam nanti di sana supaya Surabaya yang baik ini terus menjadi baik. Nah, kemudian juga buat agi kami, Nande Stephen, ya, seperti yang kam sampaikan tadi sampai, ya, apa, naktek iluh, ya, itu biasa memang, ya, tapi karena 24 tahun bukan waktu yang pendek, apalagi saya pun setiap ngelihat kam itu seperti melihat mukjizat. Saya waktu datang kam ke gereja ini dengan badan digips macam pakai kursi roda itu sebenarnya saya sudah apa, nggak mampu ya. Ini nanti jadinya kayak apa. Tapi ternyata mukjizat Tuhan itu terjadi buat keluarga ini. Jadi sekarang kita lihat kelimanya ini sehat, segar. Ya, mbur sitik labo dalih, kan gitu ya. Jadi sehat-sehat semua. Ini kita bayangkan dulu 2019 kita melihat pun sudah nggak mampu ngelihat adik kami ini, Nande apa, Stephen ini nggak mampu. Tapi itulah ya, rasa persaudaraan yang sudah ada ini tentu berat bagi dia untuk meninggalkan. Tapi seperti kam bilang, ya, temanindulah ya senina kami, adik kami Bapak Stephen ini sebagai seorang pendamping juga penolong ya. Kam sebagai penolong, sebagai Moria harus selalu menjaga di mana dia berusaha untuk menjadi imam dan tanggung jawab keluarga. Saya rasa ini yang bisa kami sampaikan. Ya, mudah-mudahan di lain waktu, ya, tidak terlalu lama kita juga ada jalan untuk bisa berjumpa. Ya, bujur, enda i bas aku nari, mungkin lit tambahan i bas kami teman-teman. Silahkan. Usah dari kita, Ketua. Pendeta? Enggak. Belakang? Iya, iya. Jadi enda arah kami temanndu sada Aron, ya, totoken kami kam, bage pe totokenndu kami tetap setia melayani i Surabaya. Jadi bujur, mejuah-juah. Oh iya, ada satu tadi nanti kalau salaman dengan apa, dengan apa, keluarga, aku ajak salaman, kata Mama Alvin. Saya nggak tahu apa yang mau dia sampaikan, tapi yang pasti, ya, selamat jalan, sampai berjumpa, Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Ya, bujur Ketua, jadi bujur teman-teman majelis. Ya. Ya. Tetap sini kan kita. Iya. Tetap sini kan. Yuk, Bang, ya. Sehat terus, ya. Ulang anu. Ulang. Iya. Ya, tadi kita sudah mendengarkan dari perwakilan dari semua lembaga pengurus PJJ dan majelis. Jadi, kembali lagi kami sampai mohon untuk dari keluarga abang untuk ngapuranan, ya. Untuk Ya, bujur kataken kami man bandu kerina, kam teman-teman kami serayan Tuhan, bage pe orang tua kami, bage pe senina turang bas runggun GBKP Surabaya enda. Ndai enggo kam mereken man kami pedah-pedah kerina, mulai bas lembaga-lembaga nari, bage pe bas majelis nari seh ku sektor. Enda enggo aloken kami pedah-pedahndu, enda pagi baba kami ku ingan kami si mbaru, janah enda pagi inget kami ngasa lalap pedah-pedahndu enda. Jadi, pedah-pedah ras totondu kerina enggo berekenndu man kami, kami pe totoken kami ka kam pagi tadingken kami jenda, lit kalah i bas mejuah-juah kerina. Sada nari mungkin lupa aku ndai ngatakenca, jadi kami pagi tading i Kabanjahe, sementara kami tading pagi i rumah orang tua, emkapken i Gang Mejuah-juah, nomor 22, adi nepetsa labo mesera, sebelah GBKP Tiga Baru, je kerlit Gang Mejuah-juah, ntah pe belakang SMA Negeri 2 Kabanjahe. Jadi, apai kam pagi ntah mulih ku Kabanjahe, mis kam ngata, singgah kam ku rumah, alo-alo kami kam alu meriah ukur. Enda me kuakap kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur, Bang. Ya, acara kita sudah, silakan duduk, Bang. Ya, acara kita sudah selesai. Kita tutup dengan berdoa. Silakan Pendeta mengakhirinya dengan berdoa. Karena sudah jam 12 pas ya, Pendeta. Makan kan? Ya, mari dage ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man Tuhan, i bas kerina rancangan yang Tuhan buat bagi kami semua akan menjadi baik dan indah di dalam tangan Tuhan. 24 tahun dekahna keluarga pertua Bapa Stephen Sembiring ras kami i Surabaya enda melayani Tuhan. Kebersamaan 24 tahun enda igejapken kami, Tuhan yang membentuk perasaan dan hati kami masing-masing. Janah pertua Bapa Stephen enggo pensiun, ersura-sura keluarga enda Bapa pindah ku Kabanjahe i bas piga-piga wari ku lebe enda. Ertoto kami, Tuhan, gelah pertua, nora ras anak-anak i Kabanjahe tading, Kam si masu-masusa. BerekenNdu kesehaten, pasu-pasuNdu pagi usaha si lakokenna, gelah simpar rejeki maler ku tengah-tengah jabuna. Kami yakin percaya, sewaktu Tuhan si masu-masu, keluarga enda pe i Kabanjahe banci melayani Tuhan, melakukan aktivitas tading ka ras orang tua, Karo Stephen i je, rikut ras keluarga kerinana. Pasu-pasundu perdalanen mulih ku kuta, Bapa, mejuah-juah. Bage pe Stephen ras Kevin, si paksa kuliah denga ras ndarami dahin rikut ras ndarami ingan perkuliahen. Kam dage si masu-masu gelah anak kami Stephen ras Kevin pe mejuah-juah. Janah pedas ka tamat perkuliahen Stephen, janah Kevin pe banci datken ingan kuliah bagi si nisurakenna i bas penjujuri Tuhan. Pasu-pasundu kerina keluarga serayan Tuhan enda, Tuhan si mereken sukacita, damai sejahtera si erna i bas Kam nari. Bage pe kami kerina, serayan Tuhan, perpulungen ni Tuhan, Kam dage si masu-masusa kami i bas GBKP Surabaya. Kam si masu-masusa. Enda toto ras pengarapen kami, Tuhan. Reh kami, arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Ya, bujur Pendeta, jadi acara kita sudah selesai. Sekali lagi buat keluarga abang dan kakak kami, selamat. Selamat melayani di tempat yang baru, ya. Jadi tidak berhenti kalau sekarang sudah berhenti di sini, pindah dari sini, di sana pun tetap melayani dan tetap semangat, jaga kesehatan selalu. Tuhan Yesus memberkati. Kapan pun kam datang ke sini, tetap hubungin kami, kami senantiasa menyambut dengan sukacita. Bujur, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Salam sehat selalu.